Dingc mv deix nyaanh. Dingc naaiv, ninh guang dingc naaiv. Naaiv mv zeiz zien nyaanh lorqc. Mv gen sic, mv gen sic, mv gen sic. Bun nor aa gux, laengz zingh oc. Laengz zingh aa gux, laengz zingh aa gux, bun naaiv nor toic. Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv aengx daaih buangh taux yie Zeux Liuz Hiaang oc. Ih zanc naaiv yie yiem Zingh Maix Janx-Taiv deic oc. Yie yiem Janx-Taiv maaih mienh muoz-doic mbuo ziex dauh nor orqc, naaic gaax yie yiem haaix norm deic-bung nor. Yie yiem Janx-Taiv deic oc, Taiv-Guoqv nor wuov. Liuz mba'hnoi orqc, mba'hnoi wuov yie ziux clip video yie mbuo mingh nziaauc Janx-Kaeqv deic-bung, yie mbuo ziex dauh nyei, a'nyei maa, a'nyei nziex, a'nyei gorx, a'nyei dorc, a'nyei nyaam wuov haaix, nyei fun wuov haaix, ziex dauh nyei, yie mbuo lomh nzoih gapv doic daaih yiem wuov ndiev Sienx Lorh mingh huaav wuov Guang Jou Janx-Kaeqv deic-bung nziaauc wuov orqc. Liuz yie mv baac ziux clip video daaih bungx bun mienh muoz-doic mbuo mangc mv gaengh dorng orqc. Mangc mv gaengh dorng, weic zuqc wuov yie mingh Janx-Kaeqv deic-bung nzuonx daaih liuz mv nangc nongx orqc, butv deix baav haa nor mv nangc nongx liuz yie yaac mv maaih ziangh hoc zorqv daaih njiec naaiv YouTube bun mienh muoz-doic mbuo mangc. Ih zanc mv norm clip nor yie se zorqv daaih bun mienh muoz-doic mbuo caux jienv yie mangc oc, caux jienv yie nziaauc. Mv norm clip nor yie zorqv wuov yie mingh nziaauc Janx-Kaeqv deic-bung daauh hnoi wuov orqc, daauh hnoi wuov daaih bungx bun mienh muoz-doic mbuo mangc. Liuz mv baac maaih mienh muoz-doic mbuo ziex dauh hiuv duqv fienx orqc, gorngv yie mbuo mingh nziaauc Janx-Kaeqv deic-bung, yie mbuo mingh naaic yie mbuo ganh mingh nor orqc, yie mbuo mv zeiz maaiz wuov tour nor, yie mbuo ganh mingh nor, maaih mienh muoz-doic mbuo mv baac naaic gaax yie mbuo hnangv haaix nor zoux yaac ganh haih mingh nor. Gorngv hnangv yie maaih ziangh hoc nor orqc, yie oix zuqc lorz ziangh hoc daaih zoux clip video gorngv taux yietc nyeic naaic mbuo hnangv haaix nor zoux liuz mbuo cingx daaih duqv mingh Janx-Kaeqv deic-bung nor orqc. Mienh muoz-doic mbuo mv dungx la'kuqv กดติดตาม jienv oc, กดติดตาม jienv. Gorngv hnangv yie aengx zoux clip video gorngv taux yietc nyeic naaic mbuo tov sou mingh nziaauc Janx-Kaeqv deic-bung naaic hnangv haaix nor nor, mienh muoz-doic yaac duqv hiuv ndaangc. Liuz ih zanc norm clip video naaiv nor, yie daaih bungx dongh wuov yie mbuo mingh taux Janx-Kaeqv deic-bung daauh hnoi wuov orqc. Yie mbuo mingh taux Janx-Kaeqv deic-bung daauh hnoi naaic, yie mbuo mingh nziaauc wuov Iu-Mienh laangz 1000 hnyangx oc. Yie mbuo mingh nziaauc naaic liuz, yie mbuo aengx mingh nziaauc wuov พิพิธภัณฑ์ Iu-Mienh wuov orqc, dongh wuov Janx-Faalaangx ninh mbuo heuc museum nor wuov, yie mbuo aengx mingh nziaauc naaic. Liuz yie mbuo mingh nziaauc Janx-Kaeqv deic-bung nzunc naaiv, wuov maaih ziangh hoc nongx haic orqc, maaih ziangh hoc nongx gau, duqv buangh taux yie mbuo naaiv la'zioux mienh, la'zioux mienh nyei gorn orqc. Ih zanc yie mbuo la'zioux mienh naaiv, yie maa mbuo gorngv yie mbuo benx wuov ba'longh zioux orqc, ba'longh zioux guanh nor. Liuz yie mbuo yaac maaih ziangh hoc nongx duqv buangh taux yie mbuo nyei ba'longh zioux nyei gorn orqc, ba'longh zioux nyei gorn yiem wuov huaav Janx-Kaeqv deic-bung wuov. Mienh muoz-doic oix hiuv fai oix hiuv gorngv yie mbuo hnangv haaix nor yaac haih duqv mingh buangh yie mbuo mienh muoz muoz-doic nor orqc. Hnangv naaic nor mienh muoz muoz-doic gan jienv daaih mangc norm clip video oc. Yie mbuo cuotv jauv yiem Sien Lorh Janx-Taiv deic, geh cie ndaix buo norm ziangh hoc mingh Guang Jou, มณฑลกวางตุ้ง Janx-Kaeqv deic. Mingh taux ndaamv muonz jiex aqv. Yie mbuo aengx dingh bueix โรงแรม lungh njang daaih cingx daaih lorz cie mingh lorz dorngx nziaauc. Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hitv naaiv lungh ndorm zanc yie mbuo taux wuov Janx-Kaeqv deic-bung duqv bueix duqv yietc muonz aqv orqc. Ih ndorm naaiv yie mbuo zuqv jienv mienh, yie mbuo mingh nziaauc wuov mienh dorngx oc. Ih zanc naaiv yie mbuo njiec ga'ndiev kang daaih zuov, เตรียมตัว zuov jienv bieqc cie oc. Yie daaih mbuo mingh haaix nor? Mingh mienh laangz nor, ih hnoi naaiv zorng nzoih mienh nor loh. Wuov nyei nziepc maanv yaac zuqv jienv mienh. Ih zanc naaiv nyei maa yaac zuqv jienv mienh nyei. Liuz jauv go orqc, yie mbuo guaix deix dorh deix baav mienh lui-houx hnangv naaic hnangv, dorh mv duqv nzoih. Hitv dangh mangc gaax wuov, njiec nzoih nor yie mbuo mingh nziaauc loh. Ih zanc naaiv yie mbuo daaih duqv yietc norm ziangh hoc nyei loh, lungh aav lamh deix njang wuov nongx aqv. Lungh duih jienv mbiungc nyei. Njang nongx aqv lorqc daaih. Lungh duih jienv mbiungc naaic, lungh om. Ih hitv naaiv 7 โมง, naaiv Janx-Kaeqv deic-bung naaiv siepv, wuov siepv mingh yie mbuo Taiv-Guoqv deic-bung yietc norm ziangh hoc orqc. Aeqv. Juangv haic oc. Ih zanc naaiv yie mbuo dingh cie, dingh dangh cie, mingh ห้องน้ำ wuov haic. Gu'nguaaic zorng maaih jienv. 不要意气用事，冷静分析事发经过，不要轻易答应对方私了，拒绝碰瓷，远离碰瓷，从我做起。最后，祝广大司乘朋友旅途愉快。欢迎来到阳山南服务区，请按照行车指示。 Mangc gaax naaiv hnangv zaangv, hnangv zaangv njuov nor. Janx-Kaeqv nyei khẩu nôm oc. Mienh muoz, se gaax Janx-Kaeqv khẩu nôm hnangv naaiv zoux daaih maaic. Yietc ndunh, yietc ndunh mbu'ziex. Naaiv daaih zuqc ndortv zuqc mbuo nyanc caiv naaiv zuqc 5 mbaatv mbuo lorqc. 5 mbaatv. Seix mangc gaax. Naaiv seix gaax, seix gaax, gorngv gaax deix seix daaih mangc gaax. Kuv nyei, kuv nyei, mau nyei. Jorm nyei, jorm nyei haic. Kuv hoz naaic. Jorm gaam-gaam. Jorm gaam-gaam. Hnangv zaangv gux. ซาลาเปา. 出行时要严格遵守交通法规，发生交通事故后，首先要选择报警，同时要注意保 Lapv mbu'ziex yiemc. Naaiv maa lapv duqv mbu'ziex yiemc. Lui-guaan, lui-guaan yiem mbu'ndongx. Siouv haic haac. Janx naaic ท่องเที่ยว fai ceng naaic. Ui, ninh mbuo zoqc mienv naaiv. Ninh mbuo zoqc mienv naaiv. Ninh mbuo janx, ninh mbuo hnangv jaax mbuo jaax jouh nor wuov naaiv. Ging haaix dauh kuv mangc nzengc naaiv. Naaiv mienh laangz haac. Mienh laangz. Naaiv nor mbuo daaih gorngv mienh waac daaih hiuv lorqc. Ih zanc naaiv yie mbuo geh jienv cie mingh lorz Iu-Mienh laangz 1000 hnyangx nziaauc oc. Yie mbuo yiem Guangzhou mingh biei norm ziangh hoc cingx daaih taux. Taux daaih loh. Taux mienh laangz daaih. Juangv haic oc. Taux daaih loh. Mangc gaax. Maaih doz nyei. O, ga'deix deix zaux doz. O, ni doz niaa. Ui, naaiv haaix nyungc ga'naaiv hnangv nor naaiv? O, buov ndoih. Ndoih, ndoih, ndoih. Ndoih. Ndoih, o, hiaauc hoc. Mv gaengh butv jiex. Mangc gaax. Buov ndoih. Mangc maah. O, naaic jangx naaic gorngv mbuo heuc maqv naaiv. Faan ndoih oc. Gu'nyuoz zueiz nyanc hnaangx. Naaiv ga'nyiec maaih jienv dorngx. Wuov, nzaaux doz nyei. Doz taanx, buov jienv doz taanx nyei. Wuov hnangv maengx ninh mbuo buov doz, wuov buatc nyei aqv, ziex maanv buatc nyei aqv. Ninh mbuo mingh haaix daaih gan jienv mingh aqv lorqc. Maanc yangh orv, laam nongx orv. Mangc ga'naaiv ninh mbuo nyei biauv-hlen lai-jaaix. Lai-jaaix nzueic gorx. Liuz naaiv gaengh. Liuz nzoih ga'maeqc. 吃饭，吃洋菜。 Naaiv doqc ginv daaih zoux zouv nyungc haac. Mv zeiz lai-maiv lorqc, lai-jaaix. O, ninh mbuo jiex jangv ginv lai nor laeh. O, morc mangc ga'naaiv. Wuov, loz-morc ninh mbuo daaih zoux daaih an jienv naaiv bun mbuo mangc. Ziex norm nyei. Naaiv ninh mbuo zoux daaih qou. Ih zanc naaiv mangc ga'naaiv, ninh mbuo zoux daaih m'jangc dorn beu jienv nqorngv-beu nyei. Naaiv m'jangc dorn aqv, wuov daav nyaanh daav hieqv orqc. Daav nyaanh daav hieqv. Liuz mv huaav bung naaiv ninh mbuo, wuov, zoux m'sieqv dorn. M'sieqv dorn naaiv cong-cong. Ni, naaiv m'sieqv dorn naaiv cong-cong. Liuz naaiv ninh mbuo zoux daaih, wuov, benx พิพิธภัณฑ์ maaih ziex nyungc nyei. Heh wuov haaix cong, naaiv heh naaiv cong. Naaiv sou mbuo mv haih doqc orqc, duqv haaix nyungc sou mv bei. Naaiv haaix ndongc nungx wuov haaix, daanh baah wuov haaix jorng, biomv jorng, maaih ziex nyungc nyei. Naaiv ga'naaiv nongc wuov haaix hnangv nor. O, o. Naaiv ga'naaiv longc nzormc yienv haic. Naaiv m'sieqv dorn hnangv nor, hnangv nor zorng zuqv. Mangc gaax m'jangc dorn beu jienv nqorngv-beu nyei oc. M'jangc dorn beu nqorngv-beu. Aengx gix daaih mangc mv bung. Naaiv hoc orqc, naaiv hoc. Ga'ndiev naaiv lui fai. Naaiv gorx naaiv nyungc ga'naaiv aqv, naaiv. Naaiv. O, naaiv sipv hmeiv wuov mborqc. Sipv hmeiv. Sipv hmeiv. O, ih zanc mbuo buatc naaiv benx hieqv naaiv, naaiv loz-hnoi benx ndiangx orqc. Loz-hnoi benx ndiangx. Naaiv hnangv nor mun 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 orqc. O, mbuo kungx buatc wuov benx hlieqv benx ndiangx wuov. Ih zanc naaiv, o, benx hlieqv naaiv, ih zanc naaiv benx ndiangx. Loz-hnoi ga'naaiv, o, gengh zien loz-hnoi ga'naaiv aqv naaiv. Biauv-hlen zuangx nzoih lai. Mbuo wuov dingh cie wuov ndiev. Liuz aengx wuov huaav bung, wuov huaav norm zorng mv baac maaih dorngx nziaauc camv gorx. Naaiv mbuo mangc duqv gormx mv gormx hiuv lorqc, camv gorx, jangv gorx. Ih zanc mbuo daaih naaiv, naaiv ninh mv zeiz wuov benx mungv wuov orqc. Ninh se benx deix ชนบท nor wuov, ninh ga'naaiv ninh mv nangc jaaix. Duqv an dien. Nor, naaiv jiu naaiv biangh, naaiv wuov hopv naaiv biangh ndie. Buatc zoux zaah, naaiv Janx-Kaeqv nyei dorngx. Hnangv haaix nor gaam nyei fai? Nyaam, gaam nyei. Da'yietv se gaax. Gaam camv. Gaam camv, gaam gaam nor, ndaang. Ih zanc naaiv ninh mbuo hnaangx ong-nqaai. Ong-nqaai, ong-nqaai. Mv dungx mingh, mv dungx mingh naaiv, gorngv mingh mingh orqc, mingh mingh nor bun muangx duqv hiuv nyei. Ih zanc naaiv laangc naaiv jaaix deix naaiv, bui nqaai. Taux วัด aqv lorh. Yangh gau yangh kouv nzengc. Yiem gu'nguaaic nzorqc wuov, wuov zorngc ningv. Daaih gau juangv gau za'baeng ngaengc nzengc, gorngv waac yaac mv haih gorngv aqv lorh. O, naaiv ninh mbuo zoux duqv yaauc gorngv mangc gaax wuov haav wuov, wuom njiec njiec taux naaiv norm njang naaiv ninh mbuo benx hlo, benx hlo oc. Benx yietc norm pa'lo nor zaangh jienv wuom, wuom nyei wuov, wuov miuc ga'hlen wuov, njiec daaih njiec naaiv, njiec norm naaiv wuom-domh benx ha'lo. Yaauc haic oc. Naaiv benx ha'lo aqv. Ninh mbuo zoux daaih benx ha'lo. Wuom wuov, wuom wuov njiec ha'lo naaiv ni. Njiec ha'lo wuov, ha'lo. Gorngv ha'lo haaix nyungc nor, ha'lo, ha'lo nqorngv, ha'lo nzuih. Wuov, njiec daaih. Naaiv ha'lo. Njiec wuov ndiev, gorngv buangv naaiv ha'lo nor ninh cuotv wuov ndiev. Njiec wuov ndiev laangz. Ninh gorngv nyei naaiv oc, ninh gorngv nyei naaiv miuc naaiv. Ih zanc naaiv benx laangh dauh oc. Laangh dauh. Laangh dauh jiex. 你们叫什么？刚才你说的什么？我听还没听懂。 Ninh gorngv cong gu'nguaaz nor, yie mv baac mv hiuv. Mv hiuv lorqc, ninh gorngv nyungc ga'naaiv cong cong, nyungc ga'naaiv nor beiv ninh gorngv cong gu'nguaaz. 我听不懂，听不懂你们说什么话。 什么话呢？ Mv hiuv gorngv mbuo gorngv haaix nyungc waac. Orv, waac, orv. Muangx mv hiuv daaih gorngv gu'nguaaz gu'nguaaz. Orv. 你叫什么？ 头饰啊，手工头饰，头巾嘛。 头巾。 啊，头上的。 Hnangv zoux sin nyungc, zoux la'sin. Orv. 头上用的那个布啊。 Ninh yaac muangx maiv hiuv mbuo, mbuo yaac muangx maiv hiuv ninh. Gaax ninh zoux daaih baiv jienv naaiv maah. Ninh zoux daaih baiv jienv naaic naaiv orqc. 哦，这个没有，其他都可以围。这个围一下。你们哪里的？ 泰国的。 哦，他泰国的。哦，我说普通话也听不懂了。 Zeiz nyei. Mangc ga'naaiv ndongc mbuo nyei huingx, ndongc mbuo nyei laatc. Gorngv hnangv haaix ndau mv maaih biauv nor, ndongc mbuo zuangx lai hnangv nor weqv. Hnangv nor huingx, lai-jaaix hlo gorx. Uv, nzueic dingc aqv. Naaiv haaix nyungc nor naaiv? Naaiv mbuo mienh waac heuc haaix nyungc nor? Mbuom-doic nor wuov mborqc. Naaiv guai hnangv nor orqc, mv maaih doic orqc. Mv maaih doic. Nziang, ninh mbuo nongc dangv nziang hnangv. 你冇抵水啦，師傅，菜啦，買啲回，裝咁多啦。 Ov, maaic muonh gorx. Caangv jienv maaiz. A'jang yie buatc buangv nzengc, liuz nzengc yaac siepv gorx. A'jang yie youv jiex buatc ninh mbuo tor aeqv, tor lai daaih maaic. Ninh mbuo ziouc daaih naaic gaax yie mienh fai nor, buatc yie zuqv jienv mienh. Yaac ninh naaic ninh, deix mv zuqv daaih naaic jangx aqv. Gan deix oc, cie mingh oc naaiv. Ninh maaih nyungc horqc ninh heuc 买来. Orv, aeqv. Ninh buatc naaiv lengh zuqc jienv mienh liuz ninh naaic gaax mbuo mienh wuov yauv fai naaic, yauv fai. 自选出来的花腰傣，送给阿贵哥作为定情信物。在民谣村里面未婚的男孩子呢，叫做阿贵哥；未婚的女孩子叫做山腰妹。那么呢，要盛情地邀请一位嘉宾上来互动一下啦。那有没有单身的阿贵哥、山腰妹想要上来互动一下我们这个环节的呢？有没有？那么上来互动我们这个环节的朋友呢，请听好了，等一下呢，有精美的礼品送出，也能免费的穿上我们的瑶族服装拍照的。那么好的机会呢，大家千万不要错过了。来，单身的阿贵哥、山腰妹，或者一对情侣、一对夫妻，都可以上来体验一下我们这个瑶族呢是怎么谈恋爱的。有没有单身的阿贵哥、山腰妹？有没有想要上来参与一下我们这个互动环节的？那么好的机会，是不是难得来到我们的瑶寨，就要体验一下我们这边瑶族的风土人情是怎么谈恋爱的？有没有后面的阿贵哥和山腰妹，有没有想要上来互动一下我们这个环节？有没有？单身的阿贵哥，这边的阿贵哥呢，有没有想要上来互动一下这个环节的？个个都那么害羞了吗？可以上来互动一下嘛。体验一下我们这边瑶族呢是怎么谈恋爱的？有没有？ 好，那么刚才大家所欣赏到的呢，就是我们的阿贵哥和山腰妹谈恋爱的习俗，欧山腰的环节。我们瑶族一般谈恋爱呢，都是通过集体来谈恋爱的，所以呢，都是一群的阿贵哥，最爱的山腰妹了。刚才我们的阿贵哥呢，通过唱山歌的方式呢，来把我们的山腰妹呢给约出来了。我们的山腰妹呢，也送出了这个定情信物。那么送出了这个定情信物呢，就是代表他们已经把这份情呢给定下来了。好，那么接下来呢，掌声有请阿贵哥、山腰妹给大家带来舞蹈《掌鼓传说》。谢谢，谢谢阿贵哥的山羊妹带来精彩的表演。刚才我们的阿贵哥呢，通过唱山歌的方式呢，来把我们的山羊妹呢给约出来了。我们的山羊妹呢，也送出了这个定情信物，给阿贵哥。那么送出了这个定情信物呢，就是代表他们已经把这份情呢给定下来了。所以接下来呢，马上进入拜堂成亲的环节。下面呢，掌声有请我们德高望重的先生公来主持这场婚礼。在民瑶族里面，没有先生公主持的婚礼呢是不算的。那么穿着红色衣服的这位呢，就是我们的先生公，他的嘴里念着瑶经，意思呢是给这对新人祈福。同时呢，也祝愿在场朋友们身体健康，万事如意。下面呢，掌声有请帅气的新郎官。我们结婚的第一天呢，都是通过走山路的方式呢去接的新娘子，没有说像你们开奔驰或者宝马去接新娘子的。所以民瑶族呢，一般都是同村嫁同村或者嫁隔壁村，很少外嫁的。来看一下我们的新郎官叼着的这个彩礼呢，有腊肉，有竹筒酒，有鸡肉啊、鱼肉啊，这些呢都有的，都在我们的烛光里面了。来，新郎官将这个彩礼呢交给我们的小舅子。下面呢，再掌声有请漂亮的新娘子。来，新郎官用手中的爱情香将新娘子的红盖头掀开，好，再给我们的亲朋好友呢拍个照，留个纪念。看来这对新人呢，非常的有夫妻相，我们的新郎官呢也非常的帅气，新娘子呢也非常的漂亮。我们新娘子穿的这一身披肩、裙子、帽子，这些呢都是我们的山腰妹一针一线刺绣出来的。在民瑶族里面呢，有个这样子说法，不会绣花的姑娘呢，是不会找到好婆家的。所以呢，山腰妹呢，从小就要学会绣花。来，接下来这对新人跟从的先生公拜堂，一拜高堂，二拜亲朋好友，来，掌声送给这对新人。三夫妻对拜，来，新郎官跟新娘子要头碰头不算，对，头碰头，将幸福碰撞出来，再喝上交杯酒。来，新郎官的酒呢，喂给新娘子喝，新娘子的酒喂给新郎官喝，这个呢，就是我们瑶族的交杯酒。再由我们的先生公呢，为这对新人算上一卦。来，你的新郎官这个卦象不行，要拿起来重新算。好，这是一个吉祥卦，两面朝上呢，就是代表我们的先祖呢，已经同意了这门婚事的意思啦。就像刚才有一面朝上或者有一面朝下呢，是不算的。让我们的先生公或者新郎官拿起来重新算，要算到对，算到好为止。来，新郎官，你们要加油了，把我们的新娘子背起来或者抱起来。好，再跟着我们的先生公呢过九州，进行我们第三天最重要的一个环节，就是回娘家。回娘家呢，代表他们走的路越长，就今后的日子长长久久。祝这对新人呢，白头偕老，早生贵子。来，新郎官跟新娘子不要着急深入洞房了，回到了舞台上呢，给我们的亲朋好友敬上我们的这个喜酒。那么台下的朋友要想上来品尝的话，可以从我们舞台两边走上来就可以了。我们这个米酒呢是免费喝、免费品尝，我们呢是不收费的，所以不开车的朋友可以直接走上我们的舞台来品尝一下了。我们这个米酒是免费喝、免费品尝的，不收费的。对，来，走上来，坐到我们的凳子上，由我们的新娘子呢敬上我们的喜酒。来，阿贵哥，你坐下来。对。来，阿贵哥，来，坐下来。阿贵哥，你坐到我们的凳子上。对，你坐下来，由我们的新娘子敬上我们的喜酒来。面向我们的大家伙这边，对。来，台下的朋友可以抓紧时间走上我们的舞台来品尝一下啦，可以上来录个视频，拍个照，留个纪念啦。好，来，到这位。来，这边阿贵哥，要不要坐下来品尝一下呢？还有没有其他的朋友？台下的阿贵哥，台下的妹，要不要上来品尝一下？可以坐下来拍个视频呢，留个纪念呢，也不一定要喝酒，是不是？对，来，这位阿贵哥要坐下来吗？对，来。能喝多少呢就喝多少了，喝不了呢就举个手就可以了，这个呢是不勉强的。来，这边呢，贵哥的小妹呢，要不要上来品尝一下呢？上来品尝一下我们这个喜酒，沾沾喜气嘛，是不是？而且这个天气那么冷，可以上来品尝一下我们这个米酒，暖暖身的。来，后面的贵哥的小妹呢？对，来，抓紧时间走上我们的舞台来品尝一下啦。这场的朋友都比较少，所以上来品尝我们这个米酒的名额呢就比较多了。来，可以直接走上来嘛，不用举手，直接走上来就可以了。来，抓紧时间走上来。来，走上来嘛，从这边走上来就可以了。对，来，阿贵哥，来，从这边走上来。对，这里有花草的地方才上来，对。来，坐到我们凳子上来，你过来，过这边来坐下来。对，坐到这个凳子上。来，还有没有朋友想上来品尝呢？我们的山妹要不要上来呢？可以上来录个视频，拍个照嘛，不一定要喝酒了，是不是？难得来到了瑶寨，就要上来拍个照，留个纪念啦。来，对，来，抓紧时间走上来，也不一定要喝酒的，可以坐下来拍个照，留个纪念嘛，是不是？来，坐下来。来，山妹来，过来呀，坐。 Ih zanc naaiv yie mbuo mangc ninh mbuo wuov แสดง ziangx nyei lomh nzunc aqv. Yie mbuo aengx mingh mangc diex norm dorngx aqv. Juangv gorx jangx lungh jienv, lungh duih jienv mbiungc nyei, zuqc caengx jienv faanx nyei. Ih zanc naaiv wuov torngx aqv, maiv mbiungc aqv. Aengx mingh nziaauc diex norm dorngx aqv loh. Ih zanc naaiv yangh jauv daaih mangc ninh mbuo zoux การแสดง go nyei, oix zuqc yangh go gorx. Naaiv yiem wuov huaav dingh cie wuov yangh daaih go haic oc. Uv, biauv oc wuov, ih zanc naaiv mangc mangc mv nangc zien. Daic nyanc nzunc yaengx ganh zatv. Ih zanc naaiv wuov huaav, yie ziux jienv wuov huaav wuov naaic, jangx mbuo faaux mingh mangc biauv wuov. Biauv yiem huaav zorng orqc. Biauv yiem huaav zorng juangv gorx, lungh duih mbiungc orqc wuov. Maaih jienv mbiungc nyei. Yie mbuo a'jangv, yie mbuo zuqc caengx jienv faanx nyei. A'jangv aeqv, caengx jienv faanx nyei. Wuov nyei maa juangv gorx nyei maa zungv njiec mv duqv daaih mangc. Yie mbuo cie daaih mv duqv. Aeqv, nyei nzieqc manv ganh daaih hnangv, nyei nzieqc manv gengh se wuov gengh gorx. Ninh ganh daaih caux yie mbuo mangc hnangv. Juangv gorx ndenv-ndenv nyei, buoz ngaengc nzengc, buoz siqv nzengc. Ging dongh naaiv orqc. Buoz ngaengc zaux ngaengc nzengc. Zungv haih laamx nyei. Naaiv aengx njiec ndiev, njiec ndiev liuz aengx faaux huaav, faaux huaav, gieh huaav go gorx. Wuov gieh zorng wuov laangz, wuov gieh zorng wuov laangz camv gorx. Mienh muoz-doic aac, ih zanc mv norm Iu-Mienh laangz 1000 hnyangx naaiv, ninh mbuo wuov guangc mienh waac nzengc aqv oc. Mbuo gorngv mienh waac caux ninh mbuo naaic, ninh mbuo mv hiuv aqv. Ih zanc mv deix Iu-Mienh naaiv, ninh mbuo zorng zuqv ninh mbuo m'jangc dorn orqc, beu jienv nqorngv-beu liuz maaih wuov jai nyei bei cipv jienv gu'nguaaic nqorngv-beu nyungc wuov Iu-Mienh naaiv, ninh mbuo guangc nzengc mbuo nyei mienh waac orqc. Ninh mbuo mv gorngv mbuo nyei mienh waac aqv. Mbuo gorngv mienh waac caux ninh mbuo naaic, ninh mbuo muangx maiv hiuv aqv orqc. Liuz nor, yie mbuo daaih nziaauc liuz mv norm Iu-Mienh laangz nor, yie mbuo aengx mingh nziaauc wuov พิพิธภัณฑ์ Iu-Mienh oc. พิพิธภัณฑ์ Iu-Mienh naaic leih ih zanc mv norm laangz naaiv mv go, mingh yietc norm ziangh hoc hnangv taux aqv. Mienh muoz-doic aac, ih zanc naaiv yie mbuo njiec cie daaih, yie mbuo taux wuov พิพิธภัณฑ์ mienh daaih oc, พิพิธภัณฑ์ Yauv nor orqc. Janx-Kaeqv ninh mbuo heuc Yauv nor, mbuo gorngv mienh nor naaic ninh mbuo mv hiuv orqc. Wuov naaiv พิพิธภัณฑ์ Yauv yiem wuov มณฑลกวางตุ้ง nor orqc. Ih zanc naaiv yie mbuo oix bieqc gu'nyuoz nziaauc nor, mienh muoz-doic gan jienv daaih oc. Daaih mangc gaax gu'nyuoz hnangv haaix nor orqc. Ih hitv naaiv youc lungh youc duih mbiungc juangv gorx, wuov nza'baeng ngaengc nzengc, gorngv waac yaac gorngv cuotv nyei. Daaih mienh muoz-doic gan jienv daaih mangc gaax oc. Mangc gaax naaiv. Nyei maa a'jang wuov mingh nziaauc wuov mienh laangz wuov orqc, mienh laangz wuov juangv gorx ninh zungv wuov mingh nziaauc ba'laqc juangv haic, lungh youc duih jienv mbiungc. Ih zanc naaiv nor, wuov, ih zanc naaiv nor se wuov mv nangc juangv orqc. Ninh nyei maa mv baac caux jienv njiec mingh mangc. Daaih mienh muoz-doic aac, wuov huaav wuov, naaiv gaax wuov huaav wuov nzueic gorx. Daaih mbuo bieqc gu'nyuoz mangc gaax hnangv haaix nor. Aeqv, wuov mingh ndaangc aqv. Nzueic gorx mangc gaax. Nzanc siqv nyei. Hnamv ninh mbuo nor maah. Nqen-mienh nyei oc. Haiz mbuo longh nyei, mangc haiz mbuo longh nyei. Nyei, dongh naaiv. Maaih i kangv. ไม่ ยังไม่เข้า เข้าห้องน้ำไหม ไป ไป เนี่ย จะบุญมีคนเนี่ย กว่าจะเดินบุญจ่ายแล้ว ยังแหม Mbuo zuqc jienv mienh hnangv nor wuov ninh nor zoux. เฮ้ย นี่สวยอะ Nangc, 我也有些听不懂。Naaiv nor ninh zuqc waatv daaih zeiz Bienh Hungh wuov nor. Hnangv waac gorngv mienh waac, gorngv Bienh Hungh daaih hnyangx naaiv feix zeiv 结婚 nyei, yungz naaiv maaih ziex dauh gong nor. Ov, gengh sic. Yaac ginv nor maah, ov, nor, wuov diuh haaix naaiv? Gix Sen Borngv, zeix muoz Taiv-Guoqv bun yie aqv. Gix Sen Borngv. Mv diuh Gix Sen Borngv zeix muoz Taiv-Guoqv bun yie, mv nor, bungx cuotv daaih mangc nyei. Zeix, yie nyeic yie faam hnyangx wuov zueih. Faam hnyangx. Zeix daaih haaix naaiv? 邓先清，邓进清， 邓进清。 Muoz Taiv-Guoqv yaac hopv fuiv dauh fuiv zorng. Ninh nor zeix yie nor, ih cingx muoz yiem yie lorh, daaih ninh gorngv waac mbuox dongh sitv wuov baengc, congx meih mbuo laengz, congx meih mbuo laengz. Daaih hnangv ninh daaih yie mienh nor zungv maaih diqv dorn mv zuqc. Naaiv ninh nor maaih fiqv daaih yie, wuov deix yie mienh maaih zingc yie mienh naaiv. Muoz Taiv-Guoqv, Taiv-Guoqv maaih guqv maanc lengh. Yie mv maengx, yie din norm naaiv duqv ziex cin hnangv. Yie Zong-Guoqv zuqc maaih 300 lengh maanc. Daaih yie naaiv nor duqv ziex cin mienh. 300 lengh mienh. Maanc. Maanc. Daaih yie mv nau dorngc, mv nau dorngc duqv faam feix cin hnangv. Feix cin hnangv. Maiv nangc camv. Maiv nangc camv. Meiv Guoqv, mbuo mv baac hnangv Meiv Guoqv zorng zuqv nor. Yie mou ziangx mv nau nzunc Muiz Guoqv, Muiz Guoqv maengx. Daaih mv nau yaauc yaac bun duqv yie. Mv nau zeiz bun mangc naaiv mienh daengx daaih hnangv naaiv. Loz-hnoi daaih hnangv naaiv daaih, daengx cuotv. Yie yiem nau, yie zuqc yiem nau. Ziux jienv dauh dorc gorngv mienh waac. Yiem nau. Da'haiz yie zuqv duqv mv gaax zeiz mv nau yiem mienh lo houc. Yie zuqv duqv ih cingx wuov nau. Hnangv nor. Jangx dorn hnangv naaiv. Loz-hnoi mbuo jangx dorn hnangv naaiv. Sieqv dorn hnangv naaiv loz-hnoi. Wuov jiex laangz hnangv nor. Ninh gaax gorngv 全部 yuonx nor, muiz nor dorngx duqv mv nzunc. Ninh nor zuqc yiem Yunnan wuov maengx. Yiem Yunnan naaiv. Naaiv ninh gaax zeix dauh dauh duqv gorngv waac zuqc. Ninh maaih deix maiv gorngv mienh waac. Soi ih cingx muoz yiem wuov naaiv dauh dauh sic dangh gorngv ninh zuqc maiv haih muangx. Ninh gaax zeix hungh zungv mienh duqv gorngv mienh waac. Ninh maaih deix gorngv 其他 waac. Benx mienh baac maiv gorngv mienh waac cingx joux nyei. Ih cingx muoz daaih ninh gorngv ninh hngongx dongh maengc ninh zuqc mborqv dingc waac bun yie. Ninh gorngv maaih Taiv-Guoqv Iu-Mienh daaih mbuo cuotv daaih daaih ninh mangc gaax gorngv duqv dongh maiv. Mbuo haih gorngv mienh waac hnangv, mbuo mv haih gorngv Janx-Kaeqv waac. Yie maiv haih gorngv Taiv-Guoqv waac, soi mbuo maiv haih gorngv mienh waac, yie daaih mbuo gorngv dongh. Gorngv mv dongh nor maah, gorngv fih hnangv orqc, zeiz orqc. Zeiz. Mv juangc waac. Mv juangc waac. Dauh norm mienh naaiv, mienh. Mv nor zuqc zeiz yie Zong Guoqv, Zong Guoqv deix Iu-Mienh yiem haaix laaiv deix mienh wuov nor, mbav daaih ninh yiem haaix laaiv deix mienh wuov nor dorngx. Wuov deix gaeqv buonv zaangc 全部 duqv 差不多 yiem gemh wuov nor daav nyangc. Naaiv zoux zuqc maiv nangc yiem gemh yiem aqv. 全部 duqv dingc daaih zuqc 比较 orn lorqc aqv. Bienh baeng lui-houx zuqv. Mbuo nyei mungv haaix nor, haaix dauh yie haaix, haaix dauh yie haaix nyei hnangv. Da'haiz ninh yiem naaiv nau ninh yietc baan zuqc zeiz ih cingx wuov daaih sic dorn wuov maengc ninh zungv ninh zoux, yie weic yiem maengc ninh nau mingh gaux camv maaih hietc nduoh maanc. Iu-Mienh zuqc duqv ziex cin mienh. Dongh wuov ndaangc wuov dauh wuov naaic ninh mv haih gorngv mienh waac. Ninh wuov dauh dorc ninh zuqc gorngv ninh mv gaengh nzengc yiem Iu-Mienh daaih, da'haiz ninh yiem Zong Guoqv zuqc zorqv ninh waac benx yiem Iu-Mienh yietc buonc. Soi ninh naaiv zuqc yiem Zong Guoqv yaac funx yiem Iu-Mienh yietc buonc, da'haiz ninh mv gorngv yiem Iu-Mienh waac. Yie mingh gorngv mienh waac caux ninh, ninh maiv hiuv. Ninh maiv haih muangx. Ninh maiv haih muangx aeqv. Ninh ih cingx yietv lauh zungv wuov dauh sic dorn ninh wuov maengc zungv. Yie mbuo njiec ndiev bung mv baac Zong Guoqv, Taiv-Guoqv mv baac zuqc longx naaiv. Loz-hnoi yie mbuo ong mbuo baan hnangv nor. Ninh mbuo naaiv guon ninh maiv sienx Bienh Hungh. Ninh maiv gaax zeiz sienx Bienh Hungh. Ninh maiv sienx. Sienx mienh. Korv-laengc wuov zungv, ninh sienx korv-laengc wuov zungv, ninh maiv sienx Bienh Hungh. Yie mbuo Iu-Mienh zuqc 全部 sienx Bienh Hungh maah. Bienh Hungh zeiz yie gorngv, mienh waac mbuo gorngv, Iu-Mienh zuqc sienx Bienh Hungh, da'haiz ninh mbuo mv sienx. Ninh mv buonc ninh zuqc mv sienx, da'haiz yie Zong Guoqv mv deix naaiv ninh mbuo mv sienx wuov Bienh Hungh nor, ninh mbuo gorngv aqv. Wuov deix maanc deic, nzou deic wuov deix sou. Sou. Mingh nzou mbatv deic aqv, daaih maiv maaih deic sou. Camv sou aqv, yiem wuov nor sou. Sou หนังสือ 合约, mbuo laaix gorngv 合约 wuov 合约. Contract, contract, สัญญา สัญญา หนังสือสัญญา 就是以前的那个契约合同。但是我不会说泰国话，我不知道怎么讲，因为我们瑶语里面没有这个词的。 Naaiv zaang diuv. Mv dauh ih naaiv zaang diuv. Seix diuv, ih naaiv seix diuv. Haaix ndongh nongc haaix ndongh ndamv. Haaix ndongc dapv diuv, nongc haaix ndongc zoux wuov gaeuv zoux ga'naaiv. Zongx njuov. O, mangc gaax naaiv, ninh mbuo zoux daaih benx ตัวอย่าง an jienv naaiv. Zoux lui-houx, ndatv ndie, ndatv, mbuo gorngv heuc ndatv ndie orqc. Mbuo mienh waac mbuo ndatv sai ndipc yaac heuc aqv. Ndatv sai ndipc. Zoux deix ndipc fu naaiv. Zoux, naaiv nor corng ndie, zoux ndie, zoux ndie, zoux corng, corng ndie. Corng aqv, zoux wuov gorngv zoux ndie. Ndatv ndie. Ndatv sai ndipc. Zoux deix ndu nau, ndu nau deix gu naaiv heuc sai ndipc. Mbuo heuc la'sin nor fai orqc? La'sin yaac zeiz, la'sin, la'sin, la'sin yaac heuc sai ndipc. Ndatv la'sin. Huaav wuov ndatv la'sin orqc. Maiv tengv zeiz heuc ninh daaih ninh zoux gauh hngongx duqv duqv muoz gorngv waac. Loz-hnoi biauv. Loz-hnoi biauv. Da'haav hnyangx. Zinh ndaangc hnoi oc. Ninh mbuo loz-hnoi ninh mbuo gorngv zinh ndaangc hnoi, da'haav hnyangx, da'haav hnyangx zinh ndaangc hnoi. Da'haav hnyangx nyei biauv naaic hnangv wuov jiex wuov. Liuz, da'haav hnoi hnangv nor naaic zoux daaih ih zanc naaiv hnangv naaiv. Da'haav hnyangx naaic daaih zinh ndaangc. Mbuo gorngv loz-hnoi haic zinh ndaangc haic Gorngv hnangv naaiv, zoux hnangv naaiv, zoux daaih hnangv naaiv, zoux บ้านสำรอง naaiv hnangv ni da'haav hnyangx aqv. Da'haav hnyangx. Mv duqv maaih da'haav hnyangx nangh maaih aqv. Weic gomv, gomv norm. Zoux daaih gorngv da'haav hnyangx. Da'haav hnyangx. Biauv. Mangc buatc aqv. Zuqc mangc mv deix, ninh mou duqv ziex nor bauv zuqc yiem nor. Biauv yiem naaiv gu'nyuoz. Dorh naaiv nor, dorh naaiv nor, dorh naaiv nor daaih mienv faaux mienv nzieqc. Nanv faaux nanv nzieqc. Nanv faaux nanv nzieqc. Ninh zuqc mangc maaih yietc kongx bauv yaac heuc muoz-dangh faaux ninh zuqc mangc zuqc wuov nyungc deix ga'naaiv. Mbuo mangc daaih naaiv haaix naaiv mbuo zuqc mienv daaih mingh. Bauv deix. Zuqc deix nau mou daaih deix bauv. Mangc. Haih dongz. Mangc hnangv nor ninh niouv sin yaac dongz. Ninh zuqc mou daaih ziex kongx naaiv deix bauv ga'naaiv, zuqc kuv muoz-dangh daaih mbuo ziouc mangc. Gorngv mv gaengh ziangx. Orv-laapc. Nor zong njuov baeqc. Zong njuov baeqc njuov gieqv. Benx biauv hnangv mbuo zoux ndiev nor. Diuv. Nor zuqc zoux da'bouc, zoux da'bouc. Zoux da'bouc. Nor zuqc zaax youh, dangv nyanc zaax youh. Yietc zong ninh zorqv deix diqv dopc an bieqc ninh yietc zong ninh zuqc zaax youh cuotv daaih. Orv, mbuo ndiangx-youh oc. Ndiangx-youh oc. Youh. Diqv dopc youh. Dopc youh. Dopc youh. Dopc youh. Ninh maaih nor zueih nyei maengc, yietc zueih bieqc ninh zorqv youh apv cuotv daaih. Zoux ziex nyungc nyei, maaih ziex nyungc nyei. Kang orv-laapc. Jaav orv-laapc. Jaa. Mbuo heuc jaa nor fai orqc? Zoux jaa, zoux jaa nor nyei, zoux jaa daaih bun mangc nyei, jaa orqc-laapc. Jaa orqc-laapc. Ni morc, morc. Morc hmeiv zei. Caaiv nor maah. Maaih dauh mienh luoqc, luoqc. Orv nqaai. Orv nqaai orv-laapc. Maiv nzengc zuqc laapc jienv. Domh nzoh wuov naaic ninh mbuo zoux doz daaih ga'naaiv. Zoux jienv doz dapv jienv gu'nyuoz. Domh nzoh. Ov, naaiv ninh mbuo dapv jienv caeng mbeix nyei. Caeng mbeix. Naaiv dauh zauc. Ngau nzuqc limh. Gen. Gen mbuo mienh nyei biauv loz-hnoi daaih hnangv naaiv. Wuov dieh nyanc hnaangx. Dieh nyanc hnaangx, wuov dauh ih naaiv zouv lai zouv hnaangx. Hnaangx dieh wuov haic. 那么像他们说那种鸟的话是在哪个地方？ Huaav morc maeqc. Morc maeqc. Ga'maeqc nyim jaav mborqc naaiv orqc, naaiv ninh mbuo zoux jaav daaih an jienv bun mbuo mangc hnangv. 你要是出到街，你看到那个戴尖尖帽的，就是我们的，但是只有比较传统的老人。 Ninh mbuo, naaiv ninh mbuo wuov zoux bun mangc wuov kuangv nyei huaav orqc, hnangv haaix nor morc nor orqc. 每个地方都有瑶学会，我们这里泰国也有瑶学会。Maaih deix mangc gaengh taux maaih deix. Ninh zungv maaih norqc, ninh tong zungv zuqc maaih mv zungv biangh, mv zuangx dorngx ninh maaih norqc biangh maaih deix mv zuangx. Daaih ninh mv zungv zuqc 全部都在变通年。Wuov dauh aa fun dorc gorngv zuiz njoux zuqc nzengc mv nor lorqc. Yie mingh lorz wuov deix 变通年 zuiz njoux zuqc nzengc mv zungv nyei. La'nqaang dangh taux naaiv zungv. Zuqc nzengc wuov nyungc gu'nyuoz hietc nor gorqv, hietc nor gorqv wuov nor biangh. Wuov nyungc zuqc gu'nyuoz hietc nor gorqv nor biangh zuqc nzengc naaiv hietv. Baeqc ndaauv nor maah. Daaih haaix torngx zuqc nzengc mv nor. Baeqc ndaauv. Congx mbuo mangc hnangv, mbuo sieqv dorn zuqc congx hnangv mbuo mangc. Yiem muoz maengc, mbuo jangc dorn zuqc yiem muoz, zuqc yiem lui maaih maengc. Yiem muoz. Yie zuqc, yie mv maengc zuqc yiem nor wuov nor, toic wuov nor. Zuqc wuov nor maaih ziqc nor toic zuqc zien hmien nor toic. Mv benx nyungc, mv benx nyungc. Gunv naaic, gunv naaic, mv benx nyungc, mv benx nyungc. Zien deix sou naaiv, zien deix sou. Muoz maengc daaih gorngv faan ziqc aqv. Heuc nzatc. Yie naaiv heuc faan ziqc nor. Heuc nzatc, heuc lorh nzox naaic, dongh wuov orqc, lorh nzox orqc. Zeiz nyei fai? Lorh nzox. Nor, nor heuc, naaiv heuc lorh. Lorh. Yie mbuo heuc mang. Mv zeiz zuqc hom zunv norqc maah. Maaih deix maiv zeiz. Mv norm ngongh gorqv i mbuo zoux deix ga'naaiv zuqc mv norm jorng nor oc. Ngongh jorng. Biomv jorng. Naaiv wuov nyungc ni. Baaix jienv hnangv. Baaix jienv hnangv. Mv deix yaac nzung sou. Nzung sou. Mbuo mangc gaax muoz, mangc gaax ni. Muoz. Heh aqv. Maiv zuqc dorngx nyei muoc yaac maiv nangc. Maiv deix paax meih. Paax, aeqv, paax, mbuo mv baac heuc paax. Taiv-Guoqv aeqv. Taiv-Guoqv gu'nguaaz muoc. Mv deix yaac heuc laangh baengx. Gux mingh haaix? Naaiv mingh lorz gux, naaiv lorz mv buatc gux. Wuov suang bui, suang guoqv, suang nyie, suang nyie aeqv, zeiz nyei. Suang nyie, suang bui, aeqv, zeiz nyei. Mbuo mv baac hnangv naaic heuc. Suang bui, suang nyie. Wuov nzueic gorx, wuov haaix norm nzueic gorx. Norm nzueic gorx maiv. Loz-hnoi, loz-loz jiex ndaangc. Maaih lauh aqv lorqc, maaih 10 baeqv 1000 hnyangx aqv. Duqv 1000 hnyangx nor naaiv. Yie mangc gaax, yie mangc gaax, maaih 1000 hnyangx. Yie oix mangc gaax. Oix hiuv duqv gorngv duqv 1000 hnyangx. Nzueic gorx. Mangc gaax. Nyungc naaiv loz-hnoi. 300 lengh hnyangx. 300 lengh hnyangx. Ni baaix. Gaav deix mingh naaic, mingh mangc mbuox i dauh lorqc mbuo. Corng zeiv, corng zeiv, dorh muonc daaih, mingh zoux daaih dorh mingh corng. Corng zeiv hnangv naaiv, corng ga'ndiev zeiv hnangv nor, corng zoux gaanv dorh dorh daaih, hnangv corng ga'nzeiv, yie mingh muonc zeiv lorqc. Ninh se daaih hiuv ninh. Zoux duqv maaih yietc nyeic. Gan jienv ninh mingh, gan jienv wuov nzienx. Ninh maaih deix za'gengh yiem diuh wuov naaic tiux meih, maaih deix za'gengh yiem diuh wuov ndiev tiux, maaih deix haiz aqv. Nor maaih 600 hnyangx. 600 hnyangx. Ninh zuqc an duqv yiem nzuqc gorn, an duqv nzuqc gorn nzoi ninh zuqc gitv aqv. Hnangv kangx orn-lapc nor zorqv ninh kangx gitv aqv. Kangx gitv aqv. Mv zeiz, kangx gau ninh gitv. Mv an nzuqc gorn ninh oix huv, maaih gaengh ngaatc. Gaengh ngaatc, gaengh ngaatc. An duqv lauh maaih 100 hnyangx. Ninh maaih deix korv-laengc wuov deix mienh longc. Yiem mienh zuqc deix longc. Korv-laengc nyei mienh longc. Ninh korv-laengc wuov deix mienh, ninh mv daaih yie gorngv mienh waac, ninh gorngv mv daaih zeiz mienh waac, ninh gorngv Ging Taux waac. Mv zuqc nyei waac. Mborqv naaiv zungv nzo gorngv mienh waac. Ninh wuov deix maaih deix nzunc mv daaih zeiz. Yie cingx mbuo yie gorngv daaih gorngv waac gorngv maiv, yiem mienh longc ndie. Hnyungv norm naaiv zoux hnyungv laeh naaiv. Ndiangx-jaa oc. Ninh maaih deix zeiz, yie mbuo Iu-Mienh maaih deix mv zeiz. Maaih deix mv zeiz, maaih deix mv zeiz. Mv nor zeiz ih cingx mbuo yie div daaih ninh gorngv waac maiv, maiv duqv wuov dauh singx dorn mingh. Ninh mv zeiz Iu, nzaaux ndie-miev. Zoux haaix, nzaaux se duqv deix zoux haaix zungv ding. Nzaaux ziemx ndie-wuom orqc, ziemx ndie-wuom. Ngaanc muonc, ninh mbuo heuc ngaanc muonc. Dongh nzox. Dongh. Dongh nzox. Ninh mbuo nyei ดนตรี ni, zoux benx ดนตรี. Yie mbuo naaiv nor ninh zungv mienh camv diqv dorn. Ninh naaiv maaih hietc nduoh maanc. Yie mbuo Iu-Mienh, ninh maiv gorngv Iu-Mienh waac, ninh gorngv Ka'lengc waac, daaih yie mbuo gorngv duqv. Mv zuqc mangc duqv. Yie mbuo zuqc nor 30,000 hnangv. Yie mbuo gorngv mienh waac, mv zungv Iu-Mienh, yiem mv nor dorngc duqv 30,000 mienh mv nangc camv. Ninh mbuo mv zungv camv diqv dorn. Ninh yiem mv nor zaaiv bungx wuov zuqc, zorqv ninh mbaapv benx daaih mbuo Iu-Mienh zuqc, ninh zuqc gorngv ninh zeiz yiem daaih mbuo Iu-Mienh zuqc, ninh zuqc mbaapv benx Iu-Mienh daaih. Ninh maaih maaih camv, maaih camv ninh duqv mv gorngv mienh waac. Yie maaih 80, 70, 80 duqv gorngv mienh waac, daaih maaih 20, 30 mv gorngv mienh waac. 20 mv gorngv mienh waac. Mbuo mingh taux maaih deix dorngx mv gorngv mienh waac, 20, 30 haih gorngv mienh waac. Gorngv hiuv naaiv, naaiv weic hiuv aqv, naaiv weic gorngv duqv camv dauh, haih baeqc duqv. 他在这里。 Siang-mbuangz. Siang-mbuangz. Zoux cing-jaa. 结婚 baaix diuv. 结婚 baaix diuv. Ninh daaih gorngv daaih zungv Canadian wuov fih hnangv nzengc orqc, fih hnangv nzengc. Zipv siang-laangh aqv. Loz-hnoi gorngv da'haav nyanc. Ov, mbuo zipv siang-mbuangz mv zeiz? Siang-laangh caengx faanx ov. Mbuo fungx siang-mbuangz mingh siang-laangh biauv orqc. Fungx siang-laangh mingh siang-mbuangz. Ziu laangh. Ziu laangh. Orv, mingh zoux laangh. Orv, zeiz, zoux laangh, mingh zoux laangh zeiz nyei. Mbuo mv buatc jiex, mbuo huaav bung naaic zungv mv buatc jiex zungv hiuv. Aeqv, mbuo mv buatc jiex. Orv, mbuo mv hiuv duqv. Mbuo longc laangh mbuo orqc. Mbuo mv maaih, mbuo mv hiuv. Mbuo mv buatc wuov, mbuo mv lamh buatc, mbuo mv เคย buatc. M'jangc mborqc ninh. Weic wuov nor, gorngv naaic, gorngv mbuo hlopv gu'nguaaz nzuonx daaih tim mienh kuv orn mbuox. Ninh cuotv mbuox. Hnangv naaic, hnangv mbuo gorngv wuov tim ziangx mienh kuv, mbuo haengx daaih mba'hnoi, ov, daaih mba'hnoi wuov, maaih kuaam joux aac nyei. Mangc daaih mba'hnoi cuotv seix daaih, orn tim mienh kuv. Naaiv weic ninh gorngv duqv camv haic loh. Gorngv duqv fih hnangv gorngv. Naaiv guaax dang mborqc. Guaax dang, guaax dang. Ndiouc hnaeng duqv ziqv, ndiouc hnaeng zoux ngaanv hnangv nor naaiv. Siang-hnyangx zipv. Guaax dang, guaax dang mangc. Guaax dang, guaax dang, guaax dang naaiv zoux mienv. Zoux mienv. Naaiv mienv mborqc. Sai-dingx, sai-dingx maiv yiem wuov zueih, ninh oix guaax daaih yiem wuov bau, bau ngaanc ningv, gorngv tengx ninh mou nzengc, ninh zuqc korv eiv faaux, faaux lungh wuov zungv, mv diuh zuqc wuov diuh baaih, heuc 走天桥. Heuc yangh lungh gauv. Naaiv gorngv taux sai nyei jauv orqc. Hnangv gorngv wuov mbuo mienh daic mv yiem naaiv, mbuo cingx daaih dorh naaiv biauv-ziouv wuov, ninh bungx nzengc mienh dorn wuov, fangx wuov, ninh gorngv mienh dorn fangx wuov, naaiv deix domh mienv fangx bungx nzengc, bungx naaiv. Ninh nor maaih 18 zungx. 18 zungx zaengx orqc, 18 zaengx, 18 zungx, domh mienh fangx. Yie mbuo maaih nyei naaiv, yie mbuo maaih nyei. Zongc nor zeiz yie mbuo Iu-Mienh maah. Zeiz aqv, ninh gorngv heuc yangh lungh nziou nor. Ninh gorngv sai-dingx mv yiem maiv zuqc kuangx nor yiem bauv wuov ngaaic, heuc zorqv deix duqv naaiv mou. Ninh maaih yangh lungh, yangh lungh ziouh. Yie maiv nangc haih gorngv. Weic haih gorngv camv loh, nor haih gorngv camv. Wuov ninh mbuo hiuv duqv gouv, hiuv aqv gux mbuo. Naaiv lunx nyei mienh zanc mv haih lorqc, yie mbuo ndiev bung mv baac zanc mv haih aqv. Yie i dauh gu'nguaaz ninh mv gorngv mienh waac. Yie maaih i dauh gu'nguaaz, maaih dauh dorn maaih dauh sieqv. Yie mv baac maaih i dauh, i dauh zungv dorn. Ninh mv gorngv mienh waac. Naaiv yietc torngx yietc torngx ninh mv zuqc. Mv nor ninh zuqc gorngv daaih ninh jiez sin, jiez sin longc wuov deix ga'naaiv tengx zuqc ninh mv yiem seix aqv. Ninh maaih, ninh oix faqv deix sou aqv, waac deix aqv, longc deix ga'naaiv daaih zoux. Yie mbuo hlo saeng deix maiv nangc duqv. Sai dingc zuqv lui, zoux fatv wuov nzueic. Ninh zoux fatv aqv, mangc ga'naaiv nzueic. Ninh zuqv jienv naaiv ndongc wuov jorng biomv jorng. Ninh zuqv jienv naaiv liuz biomv wuov jorng sipv mienv. Ninh naaiv mbuo dongh ndoqc wuov diuh, hnangv mbuo wuov ndoqc dongh jiex maengx. Bouh, bouh nyei sou, zoux bouh naaic, zoux nyei bouh nyei sou, hietv nyanc haaix zoux, mbuo haaix nyei bouh nyei sou. Hoqc nyei zoux maaih, zoux sai mienh haih, ninh daaih zuqc fiev nzaangc nyei, daaih zuqc nongc. Naaiv ninh benx bouh nyei sou. Naaiv ninh benx, naaiv mbuo zietv duqv nzaangc, gorngv zietv naaic hiuv duqv, hiuv duqv gorngv ninh mbuo yangh hnangv naaic zoux nyei, benx bouh. Aeqv, nyanc zoux zingx. Aeqv, dongh naaiv dongh mbuo mingh. Maaih Meiv Guoqv mienh, maaih Meiv Guoqv mienh daaih zuotc yie Iu-Mienh daaih dongh naaiv. Daaih hnangv yie gu'nguaaz mv haih aqv, ninh mbuo Meiv Guoqv mienh zuotc yie Iu-Mienh dongh naaiv, fih daaih hnangv sou ni. Janx-Kaeqv, Janx-Kaeqv nqaatv jienv fangx caux jienv wuom. Naaiv yiem yie mbuo biauv mingh mv bung. Meih mingh haaix norm dorngx, meih zuqc heuc ninh mingh lorz haaix norm dorngx mienh yaac heuc muoz taux zuqc lorz ninh, zuqc heuc ninh dorh muoz daaih yangh. Muoz kanh mingh yangh mingh, muoz zuqc lorz mv duqv mienh naaiv. Bienh Hungh. Bienh Hungh. Zinh ndaangc oc, zinh ndaangc Bienh Hungh. Bienh Hungh ninh fai nor nongc auv, hnangv fai nor yungz naaiv 12 la'gu'nguaaz nor. Nzueic haic oc. Wuov dingc naaiv deix nyaanh. Dingc naaiv, ninh guang dingc naaiv. Naaiv mv zeiz zien nyaanh lorqc. Mv gen sic, mv gen sic, mv gen sic. Mv gen sic, mv gen sic. Laengz zingh oc. Laengz zingh aqv gux, laengz zingh aqv gux, bun naaiv nor toi. Laengz zingh aqv gux. Mv nangc nyanc zeiv, dorh ninh mbuo mingh njang yaac dauh dauh mv nangc nyanc zeiv. Laengz zingh. Ngaanc se ih hnoi doix duqv faaux baan zuqc naaiv, dorh duqv mbuo mingh njang. Mv zeiz daaih corng zuqc jiex daaih zuqc mouh. Hnangv ih cingx mingh wuov nor yaauc nor lorz mv duqv Iu-Mienh. Deix nor se taux duqv dauh dorngx mingh gorngv mienh waac, ninh norngv nor ninh maiv hiuv. Norngv nor ninh maiv hiuv. Zuov dieh nzunc oc, zuov dieh torngx. Aengx mingh deic-bung. Aengx mingh deic-bung. Mingh deic-bung. 7 nzuonx oc. Mv zeiz 98 nzuonx, domh 7 nzuonx. Domh cie. Mingh Taiv-Guoqv, mingh Paa^yau. Yie mbuo maiv duqv mv norm gamh hlang nyei buonv-nzaic mingh nziaauc aqv. Maiv buonv-nzaic. Oix camv haic mienh zeiv aqv. Gu'nguaaz faix oc. Yie mbuo naaiv ngaaic yaac maaih baauv mienh, mv deix yaac maaih gu'nguaaz dorn naaiv fu'jueiv aqv, mbuo gorngv maaih gu'nguaaz dorn. 他是春文龙，进九龙，我是属于文字辈的，叔婆她是龙字辈的，所以说我叫她叔婆。啊，yie mbuo wuov deix, wuov deix, 南赵氏家族。 Naaiv mbuo gengh wuov maaih maengc daaih duqv buangh doic. Domh la'zeix. Taux ngaih teix. Ging lorz buatc, lorz buatc muoz-doic aqv. Lorz buatc mienh muoz. Yietv nyeic faam, gorngv mbuo mienh nyei nor maah, yietv nyeic faam. Muoz 微信呢？你加了没？有微信，有没有微信啊？找个联系这样子，这个 muoz 闲。 村长不呀，村长不就大家有个村，也有兵，也有个村长不呀。 Cindy wuov, dih dorc Cindy. 村文员。 咱头姚，姚的头龙，龙里有头村，村有头文。 Facebook ไม่มีเหรอ อนุ 你到时候你帮我找到他的那个微信，然后推。没有微信吗？那我今后我怎么联系他？因为我现在 有抖音，但是不会搜，他们有抖音。 有抖音吗？ 但是那是泰文的抖音，泰文的。 不是，他们和我们的不互通啊。 不互通的吗？哦，那我不懂。没有问过这行，我都不太懂。 Wuic wuic nqaang. Yietc faaux mienh mbuo za'gengh yiem daaih zinh gu'juangc, juangc nor ong-taaix cuotv daaih mbuo, jiex daaih 12 buic, 12 buic, 12 buic zuqc 600 hnyangx, 600 hnyangx zuqc yie mbuo nau gan nau linh nau bun cuotv nyei mbuo. Zinh gu'juangc waac dangh yie juangc buic, yie mbuo zeiz duqv buonv fingx zeiz maah, heuc Lu Ziou, Lu Ziou Buov. Yie Wuonh Zaangc Buic. Wuonh. Ninh heuc yie zoux fun, mbuo heuc yie zoux fun yaac leiz aqv. Fun dorn hnangv nor. Yie daaih ninh dorn juangc buic. Ninh mbuo mangc naaic ni, mangc liuz nor daaih ni. Mienh muoz-doic aac, ih zanc norm คลิปวิดีโอ naaiv dongh wuov yie mbuo daaih taux Janx-Kaeqv deic-bung daauh hnoi wuov oc. Liuz yie mbuo daaih taux naaiv Janx-Kaeqv deic-bung daauh hnoi mv baac yie mbuo haih lorz duqv buatc yie mbuo nyei mienh muoz-doic dongh wuov juangc gorn cuotv daaih wuov orqc. Yie mbuo nyei mienh muoz-doic wuov la'zeux mienh wuov orqc, dongh wuov juangc gorn cuotv daaih wuov, ninh mbuo corc se mv gaengh biaux mingh haaix, ninh mbuo corc se yiem naaiv Janx-Kaeqv deic-bung orqc. Liuz nor, yie mbuo mv baac aengx yiem naaiv Janx-Kaeqv deic-bung camv hnoi nyei. Liuz yie aengx maaih คลิปวิดีโอ camv nyei orqc, camv nyei mv gaengh duqv bungx bun mienh muoz-doic mbuo mangc. Gorngv hnangv mienh muoz-doic mbuo haaix dauh oix daaih nziaauc Janx-Kaeqv deic-bung hnangv yie mbuo nor orqc, gorngv hnangv haaix dauh oix daaih nziaauc nor, mv dungx la'kuqv กดติดตาม jienv nyei ช่อง oc. Liuz yie aengx lorz ziangh hoc daaih gorngv taux wuov mbuo daaih Janx-Kaeqv deic-bung naaic maaih yietv nyeic hnangv haaix nor nor orqc, yie aengx daaih gorngv mbuox mienh muoz-doic mbuo duqv hiuv. Ih zanc norm คลิปวิดีโอ naaiv yie se bungx dorng nzengc njiec mbuo naaiv.